ankafaliagna sy ankaravogna lalandava no agnanovako mbola tsara korialy atsika jiaby avagnaby zay magnaraka ny vidéo hely zay ataoko ty ifampizaragna amitsika ny kely mba fantatra tsy lapan'ny fagnahy na lapan'ny jery fa mba olo-pirenena mitovy amitsika jiaby agny ke mangala hono mizaha mandiniky ny raha mahazo ny tanindrazagnatsika ke magnano mbola tsara korialy atsika jiaby agny ary mirary soa koa ho an'izay mbola tsindriky nataoko zegny firaren-tsoa zegny ho an'ty taom-baovao ty niany zaho avako aby ikomanseko amin'ny raha nikoragniny Einstein. Ino raha tian'ny Einstein volagniny hoe on peut pas volagniny Einstein trouver un même résultat amin'ny méthode araiky tsara niova. Zany hoe raha tiana volagniny zegny raha ohatra ka anao zao zegny le méthode ampiasainao igny ihany ampiasainao aza mieritreritra zegny anao ahita résultat vaovao, résultat tsara amin'igny raha io. Nagnino za mikoragna zegny? Mikoragna zegny zany ihany satria mahita tsika le embrouille misy amreto mpagnano politique malagasy. Zany hoe zegny tena marigny ny qualité ny politicien, ny qualité ny ro olo zay nampindramitsika fahefagna amin'ny ambaratonga misy roa agny tsaraikiraiky dia qualité médiocre. Médiocre mihitsy le izy. Zany hoe izy koa zegny notegna le qualité ndreo amin'ny ankapobeny magnano examen zegny roa dia mety amezantsika note de 1 à 2 sur 10 na amin'ny forme io na amin'ny fond io. Ivolagna za amin'ny côté national akendriky dia vo ivolagna za amin'ny côté régional satria hitatsika tamin'ity faraparan'ny weekend ty tamin'ny herignandra ty zegny nahitatsika hoe nisy 103 antoko politique nivory rô dia nangataka hoe ravao daholo zay tokony ravagna dia anangana iregny raha efa hitatsika. Atsika zegny tompoko dia tsy mety mangala leçon raha efa tsy nanjary. Io zegny tsy agnatin'ny culture atsika io. Tsy agnatin'ny culture atsika gasy io. Hitanareo ne amin'regny ralagna regny. Nagnino isaka fanjakana avy eo lalagna tsy maintsy mpodamboarigny fo satria noho le toetsaintsika sadasada. Am'le sadasada tiako volagniny tsy fagnajagna ny fanagnana iombonana ary tsy mitire leçon ny raha tsy nanjary teo. Aty andafy izy koa misy problème latsaka magnano enquête ro inona tonga io raha io. De ino le fahita agnatiny tao, ino le tsy nety tagnatiny tao. De magnano résolution ro hoe akory ataotsika mba tsy hipodiana an'io eky amin'ny amare. Karaha zegny zegny ataon'olo magnano raha. Ny tsika tsy karaha zegny. Raha efa hita fa tsy nety mbola ampody fo izy à chaque fois. Ka eto zegny am'regny qualité n'regny olo 103 regny amin'ny antoko politique lasa zegny ity raha nangatan'le vahoaka ty atao recyclage na raha zegny efa navin'ny koranko e navin'ny koranko am'regny vidéo jiaby nataoko regny rehefa nanomboko ty tologno ty izy koa fa rosy rajoelina igny zany volagna hoe tokony raha telo apetraka atsika tout de suite volanko ary mbola magnampody zegny za zo io. Voalohany volanko la charte de la transition, faharoa volanko pacte de responsabilité ary fahatelo volanko ny plan économique et social mandritra ny transition io. Mazava be raha ny volanko ary ny détaillé koa hoe ino ny atao hoe charte, ino ny atao hoe plan, ino ny atao hoe plan pacte de responsabilité, ino ny koragna zegny za teto satria ny manahirana agnatin'le raha io le atsika le mpagnano politique tsika zegny le comportement ndreo zegny comportement ataotsika hoe amin'ny raha le carré ndreo le intérêt ndreo. Misy ny mpagnano politique tsika olo mitondra firenena ty mivolagna fa atsika zao tsy agnatin'ny intérim non tsy agnatin'ny transition fa intérim magnano ino izy ty jonglage na mot zegny avec langage. Atsika mila miaccepter la réalité. Za mihitsy nivolagna hoe atsika zao agnatin'ny transition dans une phase ataotsika hoe transitoire. Amin'olo magnano science izy koa phase transitoire zegny
na phase de transition zegny io phase instable fivolagnana izy fa ny raha tokony atao zegny mila avy izy malakilaky amin'le hoe amin'ny phase-na normal ialatsika malaky nametraka ny reto colonial reto fa hoe 2 ans et 2 ans zegny azoka tsara agnovoagna le fotony iny raha nitakiny vahoaka ny raha nitakiny vahoaka de tsotra hoe nadozy ty fanjakana taloha teo io sy ny firongony nagnano vidéo zany nikoragna hoe système rajoena ane volaniko système na pieuvre mety tadidinareo fa mbola ao vidéo ko nikoragna zegny ny lohany tapagna fa regny raha tsatsangana anany jiaby regny mbola mandeha sy ny raha masiny namana zegny tsy natao hoe andeha hagnano valipaty politika agnatin' zegny fa raha ohatra ampodiko am'le raha nikoragny Einstein igny ny olo magnano méthode mbola mitovy anao aza mieritreritry résultat iova agnatin' zegny ary zegny ny zava-misy am'izao io magnano recyclage regny olo regny mbola andeha ampody ato olombelogna ane kendriky le olo e misy raha nalesilatra izy matonga le tamin'ny rajoelina ta sy ny mara sy ny namantegna nagnino tsy nivolagna nandritra ny raha jiaby sy ny namany sy ny namany sy nety regny ndereo nandrombo ndereo nivolagna sy ny namany niady zegny atsika teto ro olo abo am'izay niova raha ty ro juste hoe zay tam'zimbaka zegny hoe zegny hoe zegny hoe zegny hoe ke zay zao zegny hoe zegny hoe zegny hoe nefa le méthode le fotopisaina le fombafomba ampanao mbola mihiragna de fandrosogna ino ma raha imbesatsika am'zegny tompoko zegny amin'igny de idiriko amin'ny atsika agny amin'ny faritra avaratra agny nitandregny za ino izy ty interview nataony monsieur le maire ny Diego Suarez miaraka amin'ny journaliste sy namany mahinakinika za maregny le raha koragna mandeha zegny tegna hoe mahinakinika za fotony eto za zegny aty zay tsary niova hoe magnano évangélisation mitoriteny zegny raha ohatra ka zegny fivolagnana izy hoe alozy la raha ty ny fahefagna ny fitondragna ara-bola sy ny namany ara-pitantanagna mandeha amin'ny faritra agny sy ny karazany sy ny namany na iny kaetsika izy na état fédéré io na état régional io na province autonome fa hoe le fitondragna le fahefagna alo izy andeha mivahoaka agny zegny ny apôstôliny zegny za teto fa io ma raha io koa avy agny am'izay tsy maintsy misy olo hitantagna ane tsy maintsy misy olo andrindra zegny de io le mampalahelo za agnatin'le satria nagnino reto olo reto tsy à la hauteur tsy au niveau le raha miambigny aminany io ny mangataka ane mety more nangataka fahaleovantegna atsika tamin'ny vazaha de izy fahaleovantegna sadasada hoe mesa zay ny indépendance nino fa izy koa fa izy namezandreo jaune misy atsika 60 ans après tsy niomagna zegny atsika anao volaniko aza mangataka fo fa anao mangataka rangatanao io mise préparé anao andray le rangatanao fa be le rangatanao ino am'izay zao io raha hitatsika ny amin'ny adiny hoe azova atao agnaragna mezagna atao ino chef de région na gouverneur atsika fivolagnana izy sy ny namany qualité tsika qualité montraka fomba hoana mo tompoko ahafahatsika andray zay responsabilité maventy zegny nefa io le qualité ny mpagnano politika amitsika ao fomba hoana zegny matoa madaminao zao mivolagna aminao fa hoe papa bonne nouvelle za mavesatra e iteraka atsika magnomagna anao ny tragno angalagna tsaiky chambre antsaiky zegny sy ny namany sy ny namany ny raha jiaby ny lamba sy ny namany sy ny namany sy ny namany satria afaliagna zegny fa tsy hoe ke raha fa regninao fa hainao zay fa andeha angatanao fa ho avy io anao fa anao tsy capable amin'ny raha madiniky atsika magnaraha sadasada atsika tegna ny mampalahelo le fagnovognosatsika andrendraha io amin'ny raha tsisy dikany madinika atsika efa karaha ataona asagnatriany volagna ifonagna zegny hoe fandroaka mosary na nipazagna hena taolagna ny raha fanatsorotsoro eo atsika tsy midépasser le intérêt agnabony zegny fa hoe zegny hoe baka ty zegny hoe baka ty sy ny namany ty sy ny namany ty zegny hoe zegny hoe zegny hoe zegny hoe zegny hoe io ny raha misy amitsika ary io zegny mahatonga za hoe andray responsabilité mbetsaka zany mikoragna teto matetiky zegny mbetsaka zegny ka ro tamatavy agny mikoragna zegny io le volaniko amitsika hoe atsika io olo araiky fo za zany ka be tsy misaraka zegny mamako boka amin'ny faritany tamatavy fa atsika zegny
agnatin'ny raha courant-ko zegny za de angala responsabilité agnomagna za ny fodiako ody Madagasikara za fandre za mivolagna zany de ody Madagasikara zegny tompoko de volagniko aminareo hoe za tsy ody niany za nareo maregny zegny zo niany amare zany de ody fa misy tsy endriky fandaminagna zay ataoko amin'ny fiainagna anakay andavanandra ato sy ny namany sy ny karazany amin'ny mpiarabelogno misy aminakay eto satria décision mûrise mizaza raha jiaby io mivavaka za agnatin'izegny magnontany zagnahary za agnatin'izegny hoe ino ma ikahianao za ty kahianao andeha ino zegny za ty tonga ny fotoagna amaliako zegny ho apôstôly ny tsara ho apôstôly hitondra ny raha tokotro atao amin'io tandrazagna io roapolo taogno zany alako tagny nanompo firenena vazaha teto tsy managna problème eto za ary mbola ilaindreo za amin'izay raha mety tokony ilandreo za eto fa eritreretiko hoe fotoagna koa zo io iverena amin'ny tandrazako managna 2 ans nambarany ataotsika ny refondation zao ny agnomanagna raha jiaby zany dikan'zegny agnatin'ny 2 ans zegny ho isy fotoagna fo andaminako fodiako any za modin za tsy messie loin de là je suis pas un messie tsy tovivady lenta amizegny tegna fa raha ohatra ka agnatin'ny fitakigna zay ataotsika ny état fédéral ny province autonome tsy haiko ninninino amin'ny pratique politique ataondreo olotsika ao andre raha zegny sadasada le izy ke aleo je suis face à ma responsabilité ke dikan'zegny agnombagna zegny zavatra zegny zaho ary mampagnantegna koa zegny za tsy hoe le mpagnavotro tsy zay raha tiako aviagna fa hoe agnano za ho leader hitariky raha zegny amin'ny faritanina antsiranagna zegny en face ny responsabilité koa za fotony mahita koragna mandalo zao za de kivy mahita raha ataonareo zio za de malahelo de alahelo fo zegny za devant ny écran ko eto mivolagna zegny hoe aloha izy alamiko mety misy raha conséquence amin'ny fiainako aty zegny tsy magnino fa foko zegny ho an'ny fitiavan-tanindrazana ho alamiko zegny amin'ity taogno 2 ans ho avy hoe ahoana ny fomba mety agnanio iarahantsika jiaby agny andaminantsika jiaby izy agny iapezegna nisy vidéo marina avy nivolaniko hoe ajanonontsika amizay ty resaka hoe adiady an-tragno ajanononareo amindray le koragna hoe anao endrika zegny hoe zany zegny hoe atsika mila olo rassembleur tsy olo hoe magniliky sy ny namany atsika mila olo vogno andray raha maventy zegny tsy raha moramora zegny mila babaky zegny mila betro mila jery fa tsy hoe vavavabe fo zegny hoe sy ny namany ampandrosoatsika raha jiaby io ilaitsika koa namantsika jiaby agnatin'izegny agny satria mataotsika mitaky io koa namezagna atsika nazotsika atsika foire nefa atsika tsy vomagna aminany io olo jiaby mitokika atsika tsy keko zegny tsy mety aminakary zegny fotony zegny ny mampa apôstôly zay teto mikoragna raha io dikan'zegny walamigny daholo raha jiaby zegny kanefa agnatin'izegny atsika jiaby mila miova logiciel message naka très important magnovoa atsika zay mieritreritry hitondra magnovoa atsika zay mieritreritry hoe andre responsabilité amin'ity firenena misy atsika ty amin'ny faritry misy magnovoa atsika amin'ny toetry midira amin'ny fahamarinagna raha marigny fo ataova anao koa magnano raha marigny de vo ny vahoaka agnambarako hoe ty ny raha andeha atao raha marigny zegny fo fa raha vognona agnatin'izegny fahamarinagna zegny atsika jiaby io amin'ny raha jiaby hoe ino ny tombotsoa amin'ny faritry misy atsika izay iadivantsika iangatatsika sy ny namany atsika jiaby agnatin'ny énergie zegny io mandeha zalahy atsika afaka mifampikoragna kofa misy ratsy aminany mifampikoragna atsika hoe tsy mety ty karaha ty ataotsika mangingigny aby ke zegny zalahy koragna mila zegny atsika fivoagna ary mila olo mikadre raha jiaby mila olo mitondra raha io
io énergie io baka fa atsika jiaby amizay zegny ampandroso io tanàna misy atsika io atreto sisy zegny atsika fo mitaky takina en état fédéral takina zegny hoe taky y a pas vraiment quelques personnalités mi-incarné io raha io zegny le problème tsika zao le olo i-incarné izy le foto-kevitry tadiavantsika fa misy fa le olo i-incarné izy ny tsisy satria managna be managna hantsa daholo ro jiaby amin'ny sur place ao za baka tamin'zegny hoe nandrary zegny hoe za zosy barabe zay tompoko tsary ninam-bola mpanjakana zay tompoko tsary nangalitra zay tompoko fiainagnany jiaby nataony taty. Il est temps pour nous de rentrer au pays et de rassembler toutes ces forces vives et de se dire que notre région, notre province, notre pays, c'est à nous. De andesigny raha zigny mba hitondra ny fampandrosoana karaha zigny zegny izy ravako aby ke omanigny moramora raha zigny mandamigny zigny dia igny koa fa avy ny fotoagna vitanareo ain oregnanareo fô fa tsy mesy fa ho avy hitondra zegny anompo tandrazagna atsika io amindreo mais fa bebe donc ny vitako teto zay dia za koa donc misy ialako eto tsy ampihetsiky na ino PIB de la France be inga tsy teo ke varigna andikady ny PIB de la France namona koko fa mety ataoko fa agny amitsika agny mety zany navy volagna taminareo navy contact ro colonel io zaho za agnano conseiller technique ndro non permanent n'ignorer ndro feky raha io fa tsy magnino fa maintenant raha jiaby misy zo sadasada zao io sy ny namana sy namana je prends ma responsabilité et je vais le faire. Que tsaratsara atsika jiaby velomay dinidiniky anareo de velome bon dimanche atsika jiaby veloma